Assalamualaikum. Kali ini Bu Bidan mau sharing tentang anak alergi batuk pilek. Jadi ada beberapa hal yang harus dihindari dan dilakukan. Yang pertama, hindari selimut berbulu dan mainan boneka. Yang kedua, hindari wewangian seperti parfum, minyak wangi, aromaterapi, pewangi ruangan, dan lain sebagainya. Yang ketiga, bersihkan AC setiap 6 bulan sekali atau kalau perlu 3 bulan sekali. Yang keempat, hindari anak bermain di sekitar renovasi rumah. Kalau misalnya mau main di sekitar renovasi rumah, boleh memakaikan masker atau kalau perlu kasih alat air purifier di sekitar anak bermain di dalam ruangan atau di rumah. Yang terakhir adalah hindari makanan manis seperti permen, coklat. Oke, mudah-mudahan membantu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.